Tá gairí thar bar le Port Láirge. Go dtí seo tá oirithe le an dá bhútóras déanaí sa Sraith Peil le chlí ard bhacagus Ciarí. Thug Ráigear champagne na hÉireann á clíogan deir seachtaine an aireocht do dríoch leis a chéile bhógan sa Sraith. Mícheál Drisláin agus Michelle Ryan na Haman Trátarachta. Gadíocht an a bhahan son ag Sophie McIntyre agus deisianis ag Átha Cliath brise tríd an Lord tá McIntyre fósadal i tar an pass tucha agus contoirtanis de Fort Láirge tá Átha Cliath teacht agus oscailtí beidir bhfuil deisian son ag deire tá sé sin tamánta thar an trasnán ag an man a thosaigh Sophie McIntyre. Stacha bhí siúd gan ceist an réitir chun ligan immert Dullaráig agus an buntáist thar náisiigh déalaí. Smáta go deasan son ag Katie Murray agus Rís ní mar an de chairigh teacht tá ag deire agus tá deisian son ag Áine O'Neill ó Chail Rossanta tá an mhair sásta thug sé 8 nómad ar Fort Láirge ach ag deire tá scór aimsin son ag Áine O'Neill. Well tá deisian son ag Fort Láirge brise fáilte go deasan son Bríd McMaw, héna cahar ar an lún a gine Chiarí agus McMaw fós a garish tax bás a goscailté ag deire leis an dasóg an counta slánathe agus a cé ag deire cúlín bháin agus cílinn sé sin bhfuil mid ar chó scór agus smacht go deasan son ag Niamh Crowley. Sin ráte, Shelf Glan tucú agus deisic Port Láirge teachta rísin son Áine O'Neill cúlí níos túisce deisian son ag Bríd McMaw tá siad taspáint ar aus an tús sin an tríú cúlína tá aimsethe ag Bríd McMaw. Gar go mad an lína ach dint go maith sin a chamad hin san immert. Ach a rís níl an sais crocht céine ag Átha Cliath beidir heidir fin inis. Deis ar iirecht gá feint an count son ag taistil agus tá an muir sásta, well, cúlín bháin ag deire. Murray ag fécint cad in tlí is fear tart fé scóran sa. Takeíocht ar Dave Howell ach tá buntáiste tucan son bú é a riil tríoch ar náisiúraon cum an count son is nig dain séir agus tá an cúl ag a deire náda ag Lauren McGregor an ceirtan son ag an réitor lig siad an immert Dullaráig cumar scéil go deirle ngóch agus cumach sé go cúlbáir níor dhearigh léithe agus ag a deire Murray cíimiid glantaisteach an son ag Murray ag tarlint agus cúl maithan son. Canson well over le déanamh ach ag deire smachta ag Bríd McMaw deisir cúlí nel an Canson ag tarlint beidir bhfuil seansar cúl ag a deire an tá ceirtan son ag Átha Cliath íl an chuntúirt glanta go fóil 6 cosú leis an cum chéan ar tháinig an chéad cúl agus slíród ard ag tarling is i cearnóg ach ag Fort Láirge ag brú agus an buntáiste rís tucha ag an réitor agus deisian son ag Ruby Brown a teacht tríd Rís tá Fort Láirge i dtinn go maith beidir bhfuil deising Ruby Brown ag a deire agus tá sé sin slánathe go maith an son ag a rís cóimmert úntaach an son deis cúl céadúir. Shelf an son agus beidir bhfuil deis scórála ag Kellyanne Hogan leis an gitógan count son díreach leistigh den chúla. Leis beidir bhfuil seans Átha Cliath Dave Eile agus smachta go deasan son Niamh Heatherton. Naistí Niamh Crowley is brá le teacht chun tosaigh. Láirge sin a chosant ach ag a deire tá sé sin seolta agus tá muir sásta máise ar deire an chéad scór sa tarna le aimsin son ag Michelle Davert. Bhfuil contoirteiste an son. Clítre sin international Niamh Heatherton casan si agus well sin scór maithan son sin trí cheangas a chéile leis a Átha Cliath. Bhí aon bhua díag i Átha Cliath agus rá chó scór eitra. Go dtí seo tránóna tá an chumar scéil go méidir gan éanaach Fort Láirge an gnó sáile. I d ggéir tríchnú le scór na ghóile agus an count son ag Áine O'Neill a rís mar thór úntaach an teacht an tosaigh mar atá taspáinte tarna cúlín an sa tránóna. Agus leis sin an bunán séad son Emma Murray léic na himmartha Little Teacher Caharan so anna haspántas ag a captain Fort Láirge agus dóhan déanta ag a Port Láirge chun an cléthe seo a bhuachan beisiad brá sásta leis an taspántas obair le déanamh an átainna ach an sut anóna tá na Buaicphointí luach for a strathad trí cheang ar fad ag fanacht go háitiúil. The focus this week was to not have 2 good performances and let it flop. You know, when the All-Ireland champions come to town, it's always going to be a tough battle, and you see it out there today, you know, any score that we got, any turnover we got, you know, we had to work hard for it.
The league table doesn't lie, we're bottom of the table and we've no points. That's disappointing, but you have to be happy with the heart and the spirit, especially in the second half in that game. There's a lot of young girls there. It's great for them to be playing in a game like this, and they'll learn a huge amount from it.